Kita nang berhadir di sini niatnya menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan dengan berkah niatnya kita menuntut ilmu agama karena Allah, jua mencari ridhonya Rasulullah, mencari cintanya Rasulullah. Mudah-mudahan kita selalu dirahmatinya dan diampuninya. Dan yang kedua, kita membaca astagfirullahaladzim dengan niatan mudahan kita selamat dunia jua selamat di akhirat, diampuni segala dosa, dosa kita, keluarga kita, jiran tetangga kita, terkhusus dosa orang tua kita dan jua seluruh muslimin wal muslimat. Dan jua kena kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan nang kaya itu jua niatnya. Kita mulailah, ya, kita mulai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم على به ما نوى شيخنا وفي سلفنا الصالح وبه سند إليه ومشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. فائدة. Ini suatu faedah. Tiada menghilangkan akan martabat zuhud itu dengan sebab ia maambil daripada dunia sekira-kira sekadar hajatnya yang tiada dapat tiada daripadanya, seperti contohnya makanan dan pakaian dan tempat kediaman, hanya untuk sekira-kira hajatnya atau sekira-kira keperluannya. Itulah pian. Nah, jadi ini malam sedikit dibahas di dalam kitab Hidayatus Salikin tentang masalah zuhud. Satu martabat, nang martabat itu dimuliakan lawan Allah Ta'ala. Semalam sudah dikisah bahwa pengertian zuhud itu kada mencintai dunia dan gemar untuk melakukan gawian-gawian akhirat. Salah satunya gawian-gawian akhirat itu baamal. Baamal akhirat itu salah satunya. Jadi dunianya kada dicintai, akhiratnya digawi. Nah, itu bahasanya lah pian zuhud di sini. Jadi orang nang sudah mendapatakan martabat zuhud, musti inya kaya itu. Yalah, pian pasti inya kaya itu. Dan insya Allah dimuliakan lawan Allah Ta'ala. Nah, di sini ujar sidin suatu faedah, pengertian zuhud itu bukan meninggal dunia, bukan kada maambil, tetap diambil dunia, tetapi sekira-kira sehajatnya, keperluannya haja. Nah, itu maksud sidin tadi. Itulah pian. Jadi kadanya ditinggal dunia, kada dibuang, kada tah, kada. Tapi diambil jua, cuman maambilnya dunia hanya sekadar hajat. Kada nang handak balabih-labih itu. Jaka contoh, jaka makan, sekadar makan nang supaya ampih lapar. Jaka minum, sekadar ampih aus. Jakanya rumah, sekadar gasan badiam haja. Kada nang kaya istana nih rumah. Kada kaya itu ya kalo. Nah, seandai jua nih handak kaya istana, apa jua niatnya. Nah, itu. Tapi kalau niatnya baik haja, aman-aman aja, silahkan. Nah, tapi kalau seandainya niat masih belum benar, belum bujur, jangan wani-wani handak bermegah-megah lih. Jangan wani-wani. Masalahnya kena kalau seandai kita bermegah-megah dengan membangun rumah, siapa tahu kena ditakun kita, ditanya kita setelah kena kita di padang mahsyar. Setelah di yaumil hisab, ditakuni tu lawan Allah Ta'ala. Iih, maka pulang takunannya tu kada gampang-gampang ya kalo. Nang kada pernah kita mendengar takunan itu selama di dunia. Tu takunan nang paling ngalih, nang dikisahakan, nang di dalam kitab-kitab kaya itu. Nah, jadi apa aja tu nang kita beisi, nang kita punya tu pasti ditanya kita. Ditanya lawan Allah Ta'ala apa aja. Nang kaya contoh, kada usah gin harta kita. Nang di badan kita ini aja, mata, telinga, hidung, mulut, kaki, tangan, kemaluan, parut, berataan nang ada di badan itu takuni kena, ditanya kena. Apa jar bahasa kita ditanya itu? Itu mata, ya Allah Ta'ala, digunakan gasan apa? Nah, itu jaka bahasanya tuh. Seandainya kita kada bisa menjawab, iya tak? Iya tu jar guru, salah satu ciri sudah. Yang lain pulang ditanya lawan Tuhan. Itu telinga pang digunakan gasan apa? Itu tangan digunakan gasan apa? Sampai berataan nang ada di badan tuh. Nah, itu. Nah, setelah itu hanyar nang di luar badan. Apa itu? Ya, harta kita berataan ditakuni. Nah, jadi mun seandainya kita banyak beisi harta, nah itu pang mudah-mudahan digunakan gasan nang baik-baik aja, mudah-mudahan ya kalo. Mudah-mudahan. Nah, makanya itu pang ujar Nabi nih, bagus jar Nabi, mun seandai itu orang bisa zuhud tu baik banar. Orang tu mulia kena dan nyaman kena inya di akhirat. Nah, itu pang. Cuman kadang kitanya, kadang kita jarang handak tu nah, pian. Jarang hakun mun seandai itu zuhud, kita jarang hakun. Kenapa zuhud ni sakit pang di pandangan akal? Akal logika orang biasa, zuhud ni sakit. Kenapa jadi sakit? Ja besesedikit berataan. Makan sedikit, minum sedikit, nang lain sedikit. Nah, itu. Nah, tapi sedikitnya itu, kalau ujar Nabi, itu di dunia aja, kada di akhirat. Nah, mun sudah di akhirat pang, merdeka sudah itu orang. Nah, itu pang bagusnya. Bagusnya Nabi itu kada mungkin pang berdusta lih. Nabi itu kada mungkin berdusta. Pernah dahulunya Nabi itu, Nabi pernah dahulu ditanya oleh Siti Aisyah, bahwasanya ujar Siti Aisyah, selama aku hidup lawan Rasulullah, di waktu akhirnya meninggal, di waktu akhir Rasulullah itu handak wafat, sebulan dah sebelum sidin tu wafat, kulihat setiap malam Rasulullah tu kelaparan. Parasa kulihat tu Rasulullah tu parutnya tu kelaparan, pokoknya kada sing makanan tu pang malam. Sampai jar Siti Aisyah, aku tu manangisi lawan Rasulullah. Wahai Rasulullah, pian ni bisa ja pang meminta lawan Allah Ta'ala bahwa membawakan buah-buahan, membawakan ini, membawakan itu. Ujarnya Rasulullah apa? "Ma li walid dunya," jar sidin. Gasan apa, Siti Aisyah, dunia tu? Gasan apa jua seandainya ku pinta tu nah, gasan apa jua? Yang setumat gini nah aku pinta, nah sedangkan nang lawas aku kada meminta kah? Kan jaka bahasa kitanya kaya itu. Bagusnya tu Rasulullah mamadahi nang kaya itu. Ini sebagaimana kitanya ya kalo, kitanya tahu sudah kisah Rasulullah nang kaya itu, tinggal kita aja lagi meyakini tuh bahwa dunia ini nang kaya apa gerang, modelnya tuh nang kaya apa. Dahan kita paham barataan lah. Tapi insyaallah buhan ini paham masalah dunia tu sudah. Insyaallah pahaman. Insyaallah paham luar biasa ya kalo. Apa aja, ad-dunya sijnul mu'minin wa jannatul kafir. Dunia ini penjaranya orang nang baiman. Jadi orang baiman ni kada nyaman inya hidup di dunia. Kada mau nyaman. Walau seandai harta itu jua dibanyakakan tuh, dilanjurkan banyak lawan Tuhan, lawan Allah, tetap kada merasa nyaman. Tetap kada merasa nyaman inya. Mun seandai inya baiman, tapi mun seandai inya kafir, seandai inya munafik, nah, pasti nyaman tuh. Pasti handak balomba-lomba lawan dunia. Itulah pian. Mudah-mudahan kita paham. Mudah-mudahan, maka syukur luar biasa urang nang dihidupakan Allah Ta'ala di dalam keadaan sederhana tu syukur banar. Syukur banar. Syukur tu kada terhingga syukurnya. Tu sayang Allah tu lawan inya tu. Sayang banar lawan inya tu. Nang dikisahakan di dalam kitab itu, ujar, ada seorang nang fakir. Urang nang fakir ini, ada urang nang ada beisi harta, harta balabih, inya tu mambari kapada urang nang si fakir. Nah, setelah meninggal keduanya, lalu si urang nang fakir ini selamat inya, bagus inya, aman inya di barzakh, aman inya pas inya meninggal tu, kada dipukul oleh malaikat Mungkar dan Nangkir. Nah, tetapinya urang nang pernah membarinya si urang nang fakir ini handak disiksa. Tapi balum pang lagi dipukul lawan malaikat Mungkar Nangkir. Jadi pas handak dipukul, datang si urang nang fakir ini malawanakan. Ujar urang si fakir, "Jangan dipukul, wahai Mungkar Nangkir. Itu urang berkat inya maampihi aku lapar. Aku bisa baibadat. Mun seandai ikam pukul inya, sama aja ikam menghinakan aku," ujar si fakir kaya itu. Kan, keberkahan tu urang nang fakir, apalagi urang nang alim. Apalagi bubuhan penuntut ilmu nih, dibari makan, dibari minum, insyaallah, insyaallah, insyaallah. Jadi duitnya, makanannya tu kena insyaallah menjaminakan kena insyaallah. Jadi apa ya? Jadi perisai, jadi benteng kena seandai jua handak dipukul nih. Tapi insyaallah kada pang. Insyaallah bubuhan pian ni kada mau dipukul lawan malaikat Mungkar Nangkir. Insyaallah. Malaikat Mungkar Nangkir nang ketakutan lawan pian, ya kalo. Insyaallah. Mbah, kada apa-apa, makhluk inya sama kaya kita pun jua makhluk. Insyaallah. Urang zuhud lah, ini kisah urang zuhud pulang. Adapun makanan pada sehari semalam itu, maka telah berkata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Fa aqalluhu nisfu ritlin, wa awsatuhu ritlun, wa a'lahu muddun, az-ziyadatu alaihi tubtilu rutbatiz zuhdi." Yang artinya, maka ujar sidin, setengah daripada pendapat ulama, sekurang-kurangnya makan orang nang zuhud pada sehari semalam itu setengah liter. Liter apa? Liter lain kita Indonesia ya kalo, liternya ba'dat dalam ya. Ada nang mengatakan tadi 600 gram lah, ada jua nang mengatakan 400 gram. Nah, itu. Jadi munnya 600 gram berapa tuh? Itu kita makan gasan sehari semalaman dah, mun 600 gram. Itu. 300 lah, nisfu liter. 300 gram dah. Nya kalau nya 1 liter kalau pian 600, kalau setengah liter 300 lah. Nah, itu. Itu martabat nang paling tinggi itu, makannya orang nang zuhud. Nah, dan pertengahan, turun sedikit, makannya orang nang zuhud itu 1 liter. Nah, itu lah, 1 liter. Dan nang paling bawah lagi 1 mud, yaitu seperempat gantang fitrah, 1 mud lah, ya. Jadi seandainya empat kali mud itu satu kali fitrah, tak, satu kali kita berzakat fitrah, jadi bagi aja empat. Nah, jadi seandainya sudah dibagi empat, seperempat itu gasan makan sehari semalam. Nah, itu. Wajar aja pang orang bahari itu ganal-ganal awak. Ya, kalau jadi mun seandainya makanan yang kakaya itu tuh dianggapnya yang sekadar menghilangkan kenyang, ya kalau pian. Mun ada kita orang Indonesia ini makan tuh kada tapi gancang jua, kada tapi kuat jua makan. Habis. Dan yang lebih atasnya daripada yang demikian itu, maka setengah pendapat ulama batal. Batal akan martabat zuhud pada makanan sekira-kira sehari semalam. Itulah setengah pendapat ulama lah. Kadanya kada mutlak tuh semua pendapat ulama, kada. Tapi ada kena ulama nang berpendapat boleh aja makan seliter, boleh makan 2 liter, ada tuh kena. Tapi belum pang lagi ya kalau pian. Kena mungkin di kitab manakah kita akan dapat itu kisahnya kena. Habis. Adapun martabat zuhud itu dengan sekira-kira dibangsakan pada tiap-tiap zaman, lain pada zaman-zaman ya kalau beda-beda tuh masalah zuhud ini martabatnya. Maka yaitu yang lebih utama yaitu makan ia sekira-kira hilang laparnya pada ketika itu. Nah, itu nang paling bagus zuhud. Mun seandainya jua nih handak kita belajar zuhud nih, lapar makan kita sebelum kenyang ampih sudah, nah itu. Tapi ngalih lah, apalagi lauknya ayam, uma daging, masya Allah, kada kawa kayaknya. Nah, itu mah orang bahari pun, itu orang bahari ya, cocok kaya orang bahari ini ingatan kuat leh, cocok. Karena makanannya tuh dijaga, itu orang bahari. Adapun kita kan makannya luar biasa, kada menjaga, kada kawa dijaga-jaga makanan kita nih. Maka apabila sudah kenyang ia pada ketika pagi-pagi, maka tiada lagi dipikirkan atau ditaruhkannya sesuatu yang lebih daripada itu bagi makanan pada ketika petang-petang. Itu orang zuhud tuh. Jadinya sudah kenyang paginya kada mikirkan lagi untuk petang tuh, untuk sore itu nya kada mikirakan lagi mau makan kah mau kada, kaya itu orang zuhud. Mun ada kita sudah lah handak lapar nih, sudah kapikiran handak makan tu pang nih. Nah, ngaran ada bisi pang duit lah. Nah, itu pang. Jauh martabat han, masya Allah, jauh banar. Dan jika dapat ia makan pada petang-petang, maka tiada dipikirkan atau ditaruhkan akan sesuatu yang lebih daripada makanannya itu pada pagi-pagi. Nah, itu orang zuhud lah ya. Habis. Dan martabat yang pertengahan, bahwa ia menaruh atau memikirkan akan sesuatu bagi yang dimakannya itu sekira-kira mencukupi sebulan hingga 40 hari. Itulah ya, itu pertengahan zuhud. Kayak contoh kita makan dalam sehari semalam itu 50.000. Jadi boleh kita mengumpulkan duit selama sebulan. Jadi 50 kali 30, 1.500.000. Nah, itu boleh tuh umpama sebulan. Mun umpama 40 hari, kalikan aja lagi ya kalo. Nah, itu. Jaka makannya kita sehari semalaman 50.000. Jakanya itu makan seitu. Dan martabat yang kurang daripada zuhud itu, yang kurang lah, sesuatu daripada makanan sekira-kira mencukupi setahun. Contoh, kita diisi duit 50 juta. Tapi kita niatakan ini duit gasan pamakan kita, bukan gasan nang lain-lain gitu nah. Inya macam-macam pang orang menyimpan duit ni, inya ada niatnya gasan tulak haji umpama, niatnya gasan maulah rumah umpama, ada jua niatnya gasan makan. Nah, kalau seandai itu niatnya gasan makan, niatnya setahun, itu kurang daripada zuhud dan bisa jadi kada zuhud itu orang. Dalam ya, kada zuhud orang. Ada pang nang bapandapat ulama itu zuhud jua ada, cuman kebanyakan ulama sufi kada bapandapat. Kenapa? Karena itunya mengumpulkan dalam setahun, seakan-akan kada percaya lawan Allah Ta'ala nang membari makani inya tuh. Nah, kaya itu tuh lah. Beda-beda pang orang lah. Sebagai contohnya tadi nang kaya tadi. Kita mengumpulakan duit, apa garang niat? Itulah pian. Niatnya apa ngumpulakan duit? Ngumpulakan duit itu niatnya apa? Jaka contoh ngumpulakan duit niatnya handak tulak haji kah? Atau handak ziarah ka makam Rasulullah kah? Bapahala mengumpulakan duit tuh. Bapahala. Tapi mun seandainya kita niat mengumpulakan duit gasan kita membangun nang gasan mamagah-magah dunia haja, gasan bapamer-pamer lawan urang haja, itu maksiat jatuhnya kena. Itu sia-sia kena. Itu kena nang pacang rumit urusan kena di akhirat tuh. Rumit urusannya, kada gampang-gampang. Jadi mudah-mudahan seandainya kita nih ada bisi sisimpanan di rumah, kita bujur-bujur ai niatakan gasan apa nang baiknya tuh. Tapi mun sudah sampai masa haknya, nisabnya pas, hitungannya pas, kita gunakan dengan niat kita. Jangan sampai kita berpaling lawan niat nang asal lah. Sebagai contoh, nang tadi umpamanya kita niat handak tulak haji nih, sedangkan duit kita masih sekitaran 20, 30. Kita kumpul, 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 kumpul setahun, 2 tahun, 3 tahun, pas sampai 100 labih nih, tulak kita bahaji. Itu ngarannya membujurakan niat. Nah, tetapi seandainya kita kada tulak haji, nah itu tak, itu sakitnya kita tak, itu sakitnya kita. Ngarannya kada pang jua baniat lah. Itu ngarannya membunguli Allah Ta'ala. Nah, itu ja pang. Nya niat tu dasar bujur lah. Hamma mun dalam bahasa Arab tu apa jar, man hamma, apa jar, barang siapa nang handak banar baniat menggawi kebaikan, tapi inya kada kawa menggawi kebaikan itu, tetap inya ditulis kebaikan. Tapi hamma di sini maknanya bujur-bujur handak menggawi itu, kadanya main-main tuh, kada setengah-setengah tuh. Itulah pian. Kada setengah-setengah. Nya ada jua orang setengah-setengah. Aku ja mun sugih, niatku sugih ja, bubuhan janda-janda handak kujulungi duit, umpama kaitu nih. Terus setengah-setengah ya kalo. Kadang-kadang kebanyakan kita tuh kaya itu pang, kebanyakan. Tapi nang bujur-bujur niat, nang bujur-bujur nang ada nang di dalam, nang kada takaluar tuh nang bujur-bujur niat. Tuh bujur-bujur niat tuh nang kada takaluar. Maka jika ia manaruh makanan yang lebih daripada setahun, maka niscaya inya sudah kada mungkin mendapatakan martabat zuhud. Tetapi jika tiada baginya usaha dan tiada mahu mengambil daripada tangan orang seperti Daud At-Ta'i, maka bahwasanya ia mempunyai 20 dinar, maka ditaruhnya, diandaknya akan dia, dan memadai dengan dia 20 tahun, maka yang demikian itu tiada membatalkan akan makam zuhud dan martabatnya di negeri akhirat. Kenapa jadi kaya itu jar? Karena Daud At-Ta'i mengumpulakan duit, sidin kada bagawi. Nah itu. Ada kita kada, kita ngumpulakan duit, kita bagawi. Nah itu pang. Itu bedanya lawan Daud At-Ta'i. Itu pang lah. Kita ni bagawi jua, ngumpulakan duit jua. Ada urang harta beisi cuman kada lagi bagawi. Nah itu pang. Jadi niat nang sudah nang dikumpulakan itu pang gasan baibadat lagi, makan minum itu nang digunakan. Nya kada lagi mikirakan bagawi. Kenapa? Duit sudah ada. Itu pang lah ya. Itu jar guru urang nang cerdas jar sidin. Urang nang cerdas. Mudah-mudahan kawa kita bagamatan lih. Mudah-mudahan kawa bagamatan. Mudahan kawa milah-milah diri kita ni taandak di martabat nang mana. Itu ja pang lah pian. Martabat nang satu kah, Nang paling tinggi kah maksudnya tuh, ataupun nang nomor dua patangahan, atau nang paling randah, atau kada sama sekali. Nah, itu aja pang lagi, mudahan kada pang lah, mudahan ada barang. Yang paling randah kada apa-apa jua, yang penting ada. Yang penting ada. Apa aja? Az-zuhud malikud dunya wal akhirah. Orang nang zuhud ini kena jadi rajanya di dunia, rajanya jua di akhirat. Itu orang nang zuhud tuh. Habis. Dan martabat zuhud itu ada tiga perkara. Pertama, bahwa ia meninggalkan akan dunia, padahal hatinya cenderung kepadanya, tetapi dikosonginya pada menghilangkan akan dunia di dalam hatinya. Inilah awal-awal urang nang zuhud, itulah dia. Inya meninggal dunia, tapi hatinya tuh ada handak maambil. Nah, tetapi dikosongkan pada menghilangkan dunia. Itu jaka bahasa kitanya kaya itulah, pian. Nah, itu awal-awal inya zuhud. Yang kedua, tertinggi sedikit zuhudnya nih, bahwa benci hatinya daripada dunia, kada senang sama sekali. Ada nang di atas tadi meninggalkan haja, cuman inya hati tu masih ada bakahandak lawan dunia. Itu nomor pertama tu. Ada nomor dua tadi nih, kada sama sekali. Benci banar inya lawan dunia. Kaya apa mun urang benci, kaya apa ya? Kada senang gitu bahasa kitanya kaya itu. Kada senang sama sekali lawan dunia. Benci hatinya daripada dunia, lagi tiada condong hatinya kepada dunia, karena inya tahu sudah dunia tu nang kaya apa modelnya itu. Nah, tiada dapat berhimpun antara dunia dan kesenangan. Jadi kesenangan dunia dan akhirat tu belain jadinya. Nah, itu. Itulah pian. Itu nang nomor dua tu, tertinggi sedikit. Nya paham sudah, dunia ini nya sudah paham, nya sudah belajar. Di kitab dilajarakan, di kisah-kisah Rasulullah dilajarakan, nih dunia ni kaya ini model-modelnya. Nah, paham sudah, diamalakannya sudah, diyakininya jua sudah. Nah, paham dinya, gawinya inya. Digawi nang kaya itu oleh si urang tadi. Yakin sudah inya, kada apa-apa lagi sudah inya. Walau sedih, walau sakit hati, walau miskin, walau fakir, kada apa-apa. Jaka bahasa kitanya kaya itu, karena yakin. Nah, itulah pian, karena yakin. Yang ketiga, bahwa tiada condong hatinya ke dunia dan tiada benci lawan dunia, tetapi adanya dan tiadanya sama haja. Itulah pian. Itu zuhud jua. Jadi inya benci kada, cinta kada. Cuman amun ada syukur, amun kadada, kada bamamai. Itulah pian. Dan adalah hartanya itu padanya seperti banyu, banyak berarti tak. Berarti urang sugih ini. Dan khazanatullahi ta'ala itu seperti laut kan. Dan tiada berpaling hatinya kepada harta itu sekali-kali, tiada kepada gemar, tiada kepada cinta, dan tiada kepada benci jua lawan harta itu. Dan martabat yang akhir ini yang terlebih akmal, nang terlebih tinggi pangkatnya. Itu. Jadi pangkat nang paling tinggi, ujar Imam Ghazali, urangnya sugih, banyak beisi harta. Tapi si hatinya urang nang sugih ini handak miskin kah, handak kada miskin kah, handak habis kah, handak kada habis kah, kada apa-apa. Amun bujur kaya itu, insya Allah itu paling tinggi zuhudnya. Lah, paling tinggi zuhudnya. Insya Allah. Dan martabat nang terlebih akmal daripada itu, yaitu zuhdul arifin, yaitu tiada berpaling hatinya kepada sesuatu daripada Allah Ta'ala. Itu aja nang dipikirakan dah. Sama ada sesuatu itu daripada dunia atau daripada akhirat, itulah. Jadinya kada tergiur lagi, entah akhirat kah, apalagi dunia. Nya sudah tergiur lawan Allah Ta'ala dah. Itu paling tinggi lagi itulah, pian. Paling tinggi lagi. Karena dan hatinya itu bersungguh-sungguh berhadap kepada Allah Ta'ala, tiada hirau kepada dunia dan tiada hirau kepada akhirat, Karena telah diketahui bahwasanya ini dunia dan ini akhirat telah ada pada tangannya dan telah dijanjikan oleh Allah Ta'ala bahwa surga itu bagi orang nang baiman, nang taat, baiman nang paasian. Itulah surga itu. Serta tulus ikhlas, itu surga. Itu kenyamanan di negeri akhirat dah. Jadi orang nang handak nyaman, inya mukmin lagi taat, inya mukmin lagi ikhlas. Nah, itu. Seperti firman Allah Ta'ala, "Innallaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Bahwasanya Allah Ta'ala itu manukari, manukari bahasa di situ leh. Padahal harta ni ampun sidin, padahal tuh. Cuman Allah Ta'ala model handak memahamkan di kita ni, nah, ini hartaku, jar Allah Ta'ala, cuman ikam ni kada paham kalau itu langsung kupadahkan hartaku. Jadi aku menukari aja, jar Allah Ta'ala, modelnya tuh. Aku menukari, jar Allah Ta'ala, daripada orang nang baiman itu akan dirinya dan hartanya, dan bahwasanya semua itu kutukari lawan apa? Lawan surga, jar Allah Ta'ala. Itulah pian, ha? Bagusnya Allah Ta'ala. Rahim rahmannya Allah Ta'ala leh, luar biasa Allah Ta'ala. Tinggal kitanya aja lagi maanggap Allah ni nang kaya apa model. Itu ja pang lagi lah, mudahan ai hati kita tu nah selalu maanggap sidin tu selalu kasih sayang lawan di kita ni nah. Mudah-mudahan, padahal ini harta tu jaka diakui sidin ampun sidin ya kada apa-apa jua. Cuman itu pang kadarnya si kita akal mungkin kurang. Itu jadi sidin bapadah kutukari barangnya sidin, bahasa kitanya tu kaya itu. Mudah-mudahan paham leh kita nih. Mudahan merasa kita bahwa kasih sayang sidin tu nah kada pernah terputus lawan di kita berataan ni nah pian, mudah-mudahan. Nang nyata tu kasih sayang sidin nang luar biasa di kita, nikmat hidup itu paling nyata tu sudah, nikmat napas. Ya kalo lah pian. Mbah munnya napas kadada kaya apa handak menggunakan mata, tangan nih. Menggunakan mun napas kadada bisa lah, kada kawa. Batis sama aja jua kan. Apalagi nang lain-lain. Tu napas tu luar biasa tu. Sampai dikisahkan oleh Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, ujar sidin, jar Allah Ta'ala, ujar sidin, jar Allah Ta'ala, itu napas, itu jantung, itu ginjal, itu usus, urusanku, jar Allah Ta'ala. Itu kada akan kubari, kada akan kuserahkan kepada dirinya masing-masing manusia, jar Allah Ta'ala. Jadi kalau sedetik kuserahakan tu, niscaya akan kada beres tu pang manusianya tu, dan akan kacau manusianya tu. Allah Ta'ala tu nang manuakan napas kita. Makanya kita ni kada bisa maatur napas kita ni nah, jantung kita, detak jantung kita ni kada bisa maatur. Ginjal kita, usus kita nang di dalam ni nah kada bisa maatur. Itu berataan nikmat daripada Allah Ta'ala tuh. Nah, seakan-akan kita tuh banyak lupanya di situ tuh. Nah, itu pang lah, banyak lupanya kita di situ kan. Jakanya diingatakan masalah itu, insya Allah syukur aja pang tinggal kita. Insya Allah. Insya Allah, ya kalo lah. Nikmat itu tuh. Mudah-mudahan ya bersyukur kita berataan lah. Ya, mudah-mudahan. Mudah-mudahan dengan berkat kita, berkat guru-guru kita, berkat Rasulullah, mudah-mudahan kawa kita diberi syukur, kawa kita bersyukur dengan berkatnya. Sampai sini aja gin dulu lah, pian, wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan dengan berkah pembacaan kitab Hidayatus Salikin, mudah-mudahan kita seberataan ditambah-tambah iman, dan mudah-mudahan kita diampuni segala dosa, dosa kita, jiran tetangga kita, keluarga kita, orang tua kita, terkhusus jua seberataan. Dan jua mudah-mudahan selamat kita dunia wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة ورحمة في الآخرة، يا رحمة في العالمين، يا رحمة في العالمين، يا رحمة في العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم، تقبل يا كريم.